26 Gose 0704765412 Mwigo nabugututalira ase chabizi chetu imiyo mucho musongo asamagacho auru towers mirongo litangani mbarabali na AM Taylor Gose ebengia Kenya Women kimya obunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kya Mwamogusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kuarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwige dibali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwige dibali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwige dibali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design mkwige dibali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya Driving kuchi asibali bonsi baragane kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ubugundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship ekyabana bago apply ekikero umwana ule skuru ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase skuru abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bacha tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubagima bumakiaya. Wairebia nando mwanchumu ligiriria kero charagire chinsenye ase Jumatano ya bene karibu sana ase kionga chinsenye ilionkomanye haitwa bereto gukwariganiria ase meza yetu ya mangana meya ase ncherere eyoboi kirano abange abereka gukorekana kurubwa kiete goikabono haitwa bereto kugusangiriria tugukwarigania otale na intwe ilitokomanye ase nchera ere yoboime ase litukeliga lie Jumatano. Wilson Makori kurugale sense moye bimanyererio nereto kubwaterana nere na inche nego nkoro kwa Ruth Kemunto.
Ekiunga chinsenye nigo togo chaka no roboti asomwe MCA bwe ward ya Ichuni oyuri umuske Wycliffe Siocha abwatuko roboti rwabene aso gusaba abanyali bali okwabira aso korolekana koba aso mustari obosyo komurusia bisi oyo kabero mukonyi bumugavana we county ya Kisii Daktari Onsare Munda asenkwana yaye eyo abwatuka litukulia lero kirali okwana na baralia nigo aberiga kubuli umugusi anyale gochamo na kumusira Daktari Fred Matiang'i asekanga yayo kuligia ekergo kyobura iwense na kubuli umugavana we county ya Kisii kubwatirana amona aba MCA bonsi no nyambalia batali ase serikali ime umurikito dipona sanya na roboti yoru asobwime Nenkwana yomwe MCA ward ya Ichuni omuske Wycliffe Siocha oywe omugasolero bwatana na bene kurwa ase serikali gose blood based na gosoha ensemili kwa merelia serikali anene aseganga yokumusira Dr. Fredo Kengu Matiang'i asokuliye kergo kyoburayi bwense abo mugusiyo ite 20 PS twabetanga bono tigato sibere bodire na ande to sokenduri ko because 20 no to ibere gusiga iga no to kinwete gusiga iga tigato 20 bono tobera mayaga ya umuhango ko ngana Fredo Kengu Matiang'i na hando wikatumurwana sese gergo chimutuga iga yokorigia ekirgo kya kyo president inje na atabatinde gutumeka mono gwetani iga because era Matiang'i ari gocha intwara denga ene Matiang'i tai kabosongo inje na atebere tinta ke gutumeka enmo anengo te mwaka Matiang'i ngambi ya mono esengencho ekere na motenga na tumekire bobena nje nite ko nanga mwaka Matiang'i ya ndete ngomwana one inchu ande tukaikaransa nera tukagamba kambegera ko bya murochere mutuga gukona nabarikia amangana nigo akwanira obotobauti bwaye n'umugabana we county ya Kisii omuske Simba Arati asogego arolekana gwitia asokumurusia bisi omokonyi bo mugabana mukuru Dr. Monda just committed one sin. And you know, because I know all of you followed the proceedings of his impeachment right from the Kisii County Assembly all the way to the Senate. The reason as to why I regret this is, why could we send Monda home by just committing one sin, and yet we have someone in office who has committed multiple sins? It seemingly looks like we were being used. Chingakie chicho nigo arolekana koba na mayenda manene asasaba mabera na uche sabanyali bali naone bukunga tebere nga aseketabu gisa nga inchu tukwane ose come reason together ngibe biya gona bibalira bibe buna manyinga awo bikwabe na ndebisibi bibe buna maganaria yembura na tabanga nyege donkaro kende yons pingo sereto mugusi njerende yani mugusi gosenko sereto munyali bali njerende yons ninde tayare kotebanga ngabere aninde tayari nanjo gusaba kwa birukuru sabantu baitu nche na aretere tu busaiti aninde dekaro montande no mugusi andonsi asara ategerera manganaye nche na aretere tu busaiti nga amakoso nakatendo kieke nare iga akorekanete nche ngatume ko busaiti buri na aretere tu nga program yani nga kore impeachment na korete ase county yetu ya gusiga iga omwana ori orueto busaiti bono ahano ekisungu mukutikire omwana oyo ni gora nyore arangere tu akangainwa Ansemanyene niga buli mugabana Paul Simba Arati kokole mirimo n'aba MCA bonsi nonya balia batalime ya serikali naboigo kumubolia buno mugusigo chamo asokumusira Dr. Matiang'i. Anybody who does not agree, they must look, even if it's either to set you on a trap or not, they must look a mistake for you so that they can be able to send you home. How can we watch as the governor goes around the country spewing foul insults to Matiang'i? He even organized goons to fight Matiang'i during his recent political rally in the region, and then goes on to say he will support him once he has been given the ticket. Why not help him clinch the ticket now? Bwegase kaunti ya Kisii ile nigongoro kwa Dipon Asanya. Omugavana we county ya Kisii muske Paul Simba Arati nigaba kagokora ibikaro aho asensemo ya ATC imeyo mucyubusongo aseke mukyale auba gakumerana amo na barundia ba taxi amo na baunchuria bechinchira au ase abagagukwanira na kubabolia banyareko babagwakane bango anene kwene kibuna kwene kibarobo chano ase chichiro cyabo ase bagokorera ubunchuri bwabo. Waste separation katika town zetu zote. Kuna grants, kuna pesa tunafaa kupata kutoka kwa World Bank, na hizi pesa zitasaidia katika kujenga jimbo letu, our county.
na wanasema ile kaunti ambayo itakuwa namba 1 watapewa grant. Ndiposa nikaamua kwamba wacha watu wote wakuje kutoka Kisii Town, niwaelezee, tukubaliane vile tutakavyoenda mbele pamoja, kwa sababu pesa nyingi zinakuja. Tunataka tutengeneze town yetu hapa, Mungu akipenda tuone kama we can be at the state ya kuwa a city. More chibinge moro jile botuga echire chikala isato nerere green, nerere blue, nerere black. Eshida tukwate ne ringe gote ko burukana bono gichiko gyachire egote ta kere gocha kere separated ejinde enyare yego nyara korosio bwoyebe egorosia ebe recyclable binde binde na plastic binyare kana ya green yeko be kwegoto eje konyara kuunda era rosigwe obwere biodegradable una amato kumasaba ali mwa busire na bako akubekuga eyega yeko bekwa egotegere dry era nyare kuba recycle na plastic amasakara chichuba chinje nchiro cha glass ne chinde che plastic uno chikobe kuga neyega ekobe ku general waste na wono ranyoro bose ne simi yawe yasaka sigi sasi yesimi obekega wono ndubwate byombe byarosigu bigo chikotendra mangana yegoto kere town bosongo gaige municipality ogembo ne chi urban area Jones owese ko chakonyorekana nga turi kubwate machika atubire okobeke goto kere separated abwe so korere biashara ebe ne duka ebe nase chiro igo ebe machiko na police netu arosiri igo kwa kwe fine usobu atwe ama chika mako. Kwa hivyo tumeamua kivyovyote vile uchafu tena hautaonekana katika street zetu hapa. Tunaweka skips 57 na skip loaders 5, zile gari za kubeba uchafu inakuja na hiyo trailer ndio inaitwa skip. Inawacha hapo ikiwa empty, inabeba uchafu inaenda. Ikijaa inakuja inarudisha ile iko empty, inabeba uchafu. Hakuna uchafu sasa kama pale Nyanjo mahali napita naona uchafu iko kwa barabara, haitakuwepo. Omugavana we kaunti ya Nyamira Muske Amos Kimwaminyaribo nigo achakire miroverio ao ya magenderero anene imeye wodi ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mugirango gati ya magenderero ayu abereka guchakia ayu achakia litukulia lero ngamanoboro isebwechi pana ekikonyora kya salikire kitali gweteka okoigura ebirasi vya ECDE naboigo amagenderero ndamange ase wodi yo muri Fatgad Gisemba otwaleganirio roboti uru ase nchira yobwikirano Omugabana we kaunti ya Nyamira Umuska Musinyaribo nigo rero agendereria gutarira amagenderero ao imeye kaunti ya Nyamira anene imeye wodi ya Bunyamatuta abwate aigora ibirasi bibire ya ECD ase skuru yoboroso ya Kibirigo abwase boigo aryeira yogochia gukunya egesima kya mache ase skuru ejeiga Jones ibirasi bibire ya ECD ya Kibirigo Grammar School tuwabiangake tuwabeke bilomoile bata mortamete bilomo jotamete lakini pia malimane mabaka shortage ya maji alo kuntrit dalia kuzitia poho mbale mbele poho renya ene bajitana ingana igoro yokwena na erongori gochasa borokiwa ba ECD omugabana Nyaribo nigo agenderera gukwanira ubuya bwerongori ase aborokiwa na kuria eira onanigo aracheko yagendereria ase boigo akwanira umuroberio wa masomo yekerero umanyikaine buna digital learning twaja twamera bolina abana bamesete bari buya aende batawukuna bakasoma digital learning lero boli abantu batali ko bana cyane ekya kwayo boli lero boli emwana baka savings
So iwata madini umwana ngana bana sana tika aboko nyora anyore kuri school. And in the future the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people. Aiga umugabana nyaribo nigo achakyo koroisigwa gwepara ya kibirigo ring abwase omo MC obanyamatuta Julius Matwere akwanira emeroberio yechipara nabaigo amagenderero andamange ayagendete gwikiraniwa abanyamatuta Twara chima ya no round the bureau baya esoke kido kamwe ile 1.5 kilometers. And there are don't get 40 street lights. Barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita Turning Point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kera. Na pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakemincha uingie mahali tunaita Mwikabondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeure. Ensemo yende niga serikali ye kaunti ya Nyamira barikiranire okwaigwana puna enchira eyemo yogukinia uburimi bw'ekinyeni ky'ekeguzi naboigo kubasira abaremi abwo bagokora ubonjuriria bw'ekinyeni ekyo asoko kya kubarigeria ekiro. Acha moronje project ye. Nero mtamani asekenya kima. Awana baito bisekerera ngakanyora nutritious vegetables. Ade towa grande yono gasha mamisha aso wotwara ndanga yebuya na tutorata ko watsi. Kubatikana n'ingane yiga y'ekinyeni nigo ensemo yaye umuwasiri bw'obochenu ime ye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mugoyi ate babuna ubutumeka kinyeni eki ky'ekeguzi nigo kirachikokonya abange kukinia obochenu bwabo. It will make the students plus the one that we launched at the primary school. It will ensure that we are bringing up healthy children. It will prevent a lot of diseases, and eventually it will ensure that even the learning environment, or rather, even the learners that we produce from these schools will be learners who can become the future leaders that you are molding. Hingo reporter Gatembe koroiga se skuru ya secondary ya Kibirigo eye gotoke meye wodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Inchefa Tigad Gisemba. Umukonyi w'umuraibu w'ikiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigagendete kumuchia serikali aso kugendera kumbia amagani ya wananchi egentu atebire kigenderete kubuirira umwananchi obutambe kugendera kumigika aso bugima ukwana amuna bariki bamangana litukuria lero nigo omusiki Matiang'i abereka goteba buna serikali nigo ebwenderete gwesokya aso gukwanira amangana ali alengeta abananchi igatia bugukina kweligoliria mafuta na gutigana gutamira egatia barai gose ebisa kubinde na gukorera abakenya emirimo. Now, the leaders of the transport sector said they gave them 7 days. We wait and see. But for us and through the members of parliament we are going to continue communicating that a lot needs to be done. Maybe the funds in that petroleum development levy fund should be availed to the market to stabilize the situation and reduce the pressure on the ordinary consumers. But there isn't much there anyway, to be honest with you. That's why I said the other day, I think we are in a crisis. There isn't much money there, even if whatever is there was put out, it will not cushion us for long. Whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. And this is the same short-termism, short-sighted way of managing the country that these people have adopted. There's a problem, throw money at it, bribe some people, or alternatively intimidate them or abduct them, or alternatively say ni kabila fulani nataka kuleta shida. You are moving all of us into a crisis and trying to profile one community. Eti you think it is going to be fashionable? Shida ambayo iko kila mahali Kenya hii. Hata ukienda Garissa, uende wapi, shida ni hiyo kila Mkenya anapitia.
Sasa kwanza kuambia wananchi eti ni maneno yanaletwa na kabila moja and so on and so forth, which doesn't make sense. The worst mistake you can make as a government is to politicize national security issues. Itu bareke siasa kwa maneno na masuala ya usalama. Tikitu ikitokea useme ni kabila hii ama ni kabila ingine, ni wale wengine, ni sehemu hii. Kasumba kama hii imetuletea shida huko mbeleni. Na tusiende barabara hiyo tafadhali, tutaumiza nchi. Tusiende barabara hiyo. Na yale ambayo yamefanyika jana, ukiangalia mambo ambayo yalifanyika Murang'a jana, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Naivasha, unaona wazi kwamba labda kulikuwa na mpango hapa. But I'm asking the government, if you want to prove us wrong, arrest those who are involved and present them before a court of law, because that is how you prove that you are serious. Lakini kila wakati ni excuses, you know. Maybe somebody should award this government or record them in the Guinness Book of World Records for being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame. Not their own failure to manage the country. Hiyo ndio shida. Tunawaheshimu kama viongozi wetu. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Wanchumo waligereria oroboti no rugutwira somoti mukomoke ase kiunga chinsanye kolinde tobasa guskale ase kagetari getambe nkoira na tole elio ngendere gukumanya ayagendete gukolekana kurwa chinsemo aba. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yugiriya iyo eratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyugiriya nigo liriya kigima iryo licunjugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Janjere chi MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndionsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gweterase namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na boigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensemo ya Computing and Informatics ngwigiri bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering ngwigiri bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensemo ya Cosmetology ngwigiri bali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design ngwigiri bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi
principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ubugundi asa mangane school fees serikali njayira netinse nekero umwana ako report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ore school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bugundi kuchako tokonya asama tukagocha biamon asamange yabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutasi chilamba chabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubagima bumakiaya. Karibu nando mwanchumo ligereria hasensemo ya kabere ye kiunga chinsainye elio ingendere gukomanya abonchoria bechiro ya mugunga nigo litukulia lero besokia na kugikire mono okunsanana ukogendete kwenekwa egati yobogambi bwechireyo amo nobotaniri bwa Chambers of Commerce bakora unere job nyabuto uyole umunyakirogo anene bwe kiombe gya boda boda asechire ya mugunga nigo batebire buna goika Mwikaba mubwatezi Zablon ondie kinyasani oyu ore umunyakirogo ose echireyo ya mugongo muri kito Gilbert Kobe na sangana barabwa na gutwariganiria oroboturu nime ase echiro ya mugonga ime ya machoge bwa burabu ase abamenyi aboyigo babwatani bobosombi bwa bodaboda besokya ase nsemo ya mugonga umusingi obo norianga okungusanda kwanya ko bagoko baro egati yekiombe ya Chamber of Commerce ime ya echiro ya mugonga boyigo noboteneri bwe echiro obwo korawa nomo chairman Sablon ondie kinyasani samarieta ngoro kujobu nyabuto ndomo chairman ndomo vice chairman we wodi abomba baburabu asense moyo chipigipigi aswera asindo machama ni umugonga boda boda ingana nere gendera mugonga ya itoga iga etatoga ogeti ekiombengere gya chemugonga kya matanga gekoro kuma Chambers of Commerce ikigete kwanga isomo chama ni tobwe jiro getete ko moseri elinde kiombeki kya matanga getagware este jiro ya ito ya mugonga intubuna abana mugonga ntoko chugwanja gentekyo igobona ntuto ko gatwaranga iri serikali mono to serikali bera stole abantu abo bagonya gutwanga isaga ige chiro batete ko moserio burayi bwe chiro buya bagendare niko bakwerera buna kongusana noko nguranya kabago gokonya kogenderera gwe chire iyo nabo igongo chikunyara ko bakora to gututukanu asengencho yo gochikunyara ko bago tenena asenjeri tari endonge nekoro kwa Peter Makori Asimaku umumenyo mugongaga nimbwata bakachinyomba mugongaga igaiga ona kiombe ke badebire gekoro kwa usema Chambers na gega tenene ta matanga kyangani kuchanda omuchama ni tubwe chiro bachi batige twegure nga bachire bosongo ekibachi bakora bosongo na matanga kyagenda usaba no kiyaji bachi bakome kabisa batiga namangana afote asama lietanga ku Victor Mbongi bwana boda boda mugonga cyo mutureza lanza ejiro yaito ya mugonga yarara iruna ba ibanda ba chamani abakoro lakini ndwaje ko rakende otemire gukore gazi na batende ne county no mugabano ito simba oretire bake ejiro tate gote baiga mugonga korutwa choro tubura ibwa fote twachorire ejiro twanyorire nyagitari abantu abakurwa ni fote n'abantu bari
bale kwa kuchibeza cyari milio muguko basi ayo ategere ko imbiji omo chairman yoito bachore na wananchi injeuna Ronald ndonda debeneke chairman are drama ngandro monga korekana turuere moroje nyagita arimo wongeyo wiki matukoma gango iworwere echiro monyeroje police post monyeroje igo abago chigoko ambera ko imbijiri bana chipa imenga mini chairman chipa imenga ba mwimbijiri in fact imba udo wa imande sisi atwaju kugwatana kwa boni ko kwajanye ko bagokoreterera igoro yo kumusana nanga baria bechiro ya mugonga wetera sowe chairman wa Zablon nya ondie Kinyasani nabo igo ubuteneri bwa Chamber of Commerce mboranya kwabo kuigwana igoro yo gutumeka igwe kibesa abuse of the office, failure to implement public policy, and becoming conduct, extortion and bribery, misuse of power, and irregular allocation of stores. Nararetiro okungusana na sensemo ya mugonga anekero okuigwana kwa ko baguikeranirwa nari abamenyi ba mugonga nabo igo babwatani nabo igo abonchori barasoro gongoriga banya ko bakora ubonchori bwa basenjirere ndonge nararenge kurwa sensemo ya mugonga asedi tukuri rero ime ya machoge wa burabungo ri kwatereka tembe Maritana Nche Gilbert Kobi Magega ye wodi ya Ichuni ko basegeka etabwatyo buraibwe sekta ya boda boda litukulia lero nigo obochori bwa kolekana ase bachora barai au barachukura sekta yu asegeka kemia ketatu erebosyo obadia mireri nigo achorobuna omunyakero egatia barai bande abo bachikobwaterana ase abana boda boda baba bagosemigwa kwene kikoba amonobomo elio banyareka babagwe konya asamagimabo muriketo Polycarp Norobochuru hasobwekirana Magega ye wadi ga Ichuni konyara kobage kobasegeka etabwati umutuniri we sekte ya boda boda ni ulitukulia lero abatuniri we sekte ya boda boda ngukwanira omoriginal chair kurase orgongo rwa Nyanza Javet Mosoti amona jaredwirere uyole president ya sekte ya boda boda kurase county ya Kisii banyara ko bakora obochori bwakorekana litukeliga ya lero nobochori wirira ebirogo agochorwa ase ubadia mirire nyara kubaga agochorwa buna omunyakirogo yendukorengana mona abaraya bega batebirenga nigo banyara ko bakorekana ase ubwasioku amonekene go rero twarenge Ichuni ward asobochori bwe ward no burai bwaye obochori bwakorekera ase nchirengia butabwati michandende paka bono tweikeire twachorwa mo chairman twachorwa mo secretary o muturesara kogenda ne ebirogo bindi naro gusabanga rero obochori twakorera mbwingire tinonde bwensi twachora abaraibuka no bachora osab members no bachora mo chairman obo orabe ko bara ward ya Ichuni konye omo chairman ore arenge interim bono twanyore chairman no baraibu ayo bogima nase obochori wiga oboseme bagendera ko bokubatwa gochasa sector boda boda kweni kibunango bwate baramachiko ko barase kibara unenjire yemo yo kwegendereria asamagimabo ogentura sabe no morembe tubwaterane egera tokonya riders bari batochorete nare ko basaba inu na boda boda gochibosia iga ndo baise gwesoya asense moyo borebye ense moyo abana bechi sukuru torende oborai bwito asengenjo boniga asengenjo torene serikali igo toranyare ko batokonyo barakorengana no gwanje bwito ntubuna boda boda nonyina bo niga sekte jiga ya boda boda yanyare ko bagegwa siorenga ero nigetabwati kweberekerera ko ni gwenzi gochase abana siasa yendo batebiringa bachoro biga nigo bwakorwa ole obwekene to ntune sekta ya boda boda etwakora bachori totally associated na any politician ko twakora bachori bwito buna boda boda bune team independent igongo ndo wensi uraga nikoleta mangana kurumaga ndwe twetenete buna boda boda na ande go twanchiranira oyo choro buna chairman nero uchikora abana kurubone gepindi kya myaka 3 paka nande gakendo bachori borache igona sabiro omorembe na abantu bachuningi mwe ko morembe mubwati cyo chairman no chorwa ende ala toro gusana dalive ibintu bino birengeta segodi echu nkagetenga emechando yarabairo emenge abarundi bachande kirimono nonyene kere umurundi akonyara umuchando tiko nyara muntu kumubwatira ibintu byayo bya bona nyorenga ofisi ya tokire ward irache bwati ibintu byechuni buya egere nonyene obwali bukura atoka tonyorenga obwali bubwasirire egera machika bwatiwe
buna chiwodi chinde chibwatete onare gotebanga gusi tutwara obomo aseng'encho gochibusia iga tutatwareti obomo ntokonyara konyora kende yonsi korwa ase chiserikali chionsi ibere intubu nabarai igo togosapoti serikali enkenenene aseng'encho goika toye support naribu nabara boda boda toranyore koreng'ana nogwancha kwe omweri oye Obadia Mireri oyochoroko bomunyakerugo nigagendere ko bagakoria eira na tukunyara ko bagakora emirimo yaye gwikirano ire sector yiga gukina kirete gwakera abarai bari bakachikura unambuya mono asogonchora nanda asokora ninyare kubarenda ase wodi ase miaka 3 tete goteba kurubona kwendera nimpaka legacy asabang'ake na batang'akira eyingo reporter getaseni kyobonchite kya Getembe kuriga asinseme chigache wadi ya ichuni ya kaunti ya Kisii inchigo kuruko Polycarp Okara Mbia mono ya bene umuriketo Polycarp Okara aseng'encho gutwariganiria orobotiurwo asenchira ere eyoboikirano Manchumo ligeriria hekero togotigana na roboti rwa Polycarp Okara na gusuka guchiase oroboti runde urure oruo bochori anene korwa ase bunge eria ya North Mugirango aboncholia korwa ase chiro ya Marani imeye bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii igolitukulia lero bachora abarai abaya aso bochori bwakolekana inse yabo bisa au batenenerete chichiro korwa ase county eri ya Kisii ukwana chinga kyecho nigo aboncholia baba bagukwanira igoro yogosemeri kwabo anene guchia sobora yoboya obwasoire ase abisi na kulia eira na nigo barachikubakonya eli kwegendereria asa magima abo murikito Daniel Ontiri na ikirana na bigo gutwariganiria orobotyuru asomokia nerango yogonchereria na gukinichiro ya Marani gocha sebirengo binde bonchereria bechirega niko besokia asomoro manene litukulia lero asogokora bochori bwabo gochora barai abaya abarachikobara asige kemya ketaterebosio aso bochori obo bakorwa na bobisa bechichiro kurwa se county ya Kisii nigo bagokigwa no mocho kaiga na komenta buna bochori bwo nigo bakoreka senchira yo bwane no bwasioku twakorre chikura echichire no morembe echichire no bwasioku mang'ana yokorenta peace and stability ase chiro ya Marani ntutwarenge buna bali tutenenerete lakini tuegokire kororanga bachorire abarai twatarire sabari na candidates ya bonsepi paka lero yaikire abantu batano boka bachorire asense mwende abarai baria bachorwa bakoragwa no munyakirogo munari migosi nigoboro kyo mogokobo na kulira goche kubwaterana na bobwatani bwande aso gukora emirimo iga mbuya mone kyagera mwambwatira okoboko kobo murayo ino ase chinga kichita mberero mwambigire ando oboya na atemire kobona inwa asa matuka mangira bero bonyakero ko ange miaka 16 na kuruma ko na bera ange miaka 10 na lero nande mwambigire miaka 3 tingo batiga ninte na mona inwa ase chinga kichionsi omosikeruto ato tebetie chirongo toroseria arenge eliya kerero nero tokanyete bono asobwango ana basabete emeremo mokange emeremo bono muna mwange emeremo ntomasi mokonyara na inze nabonko baigwera mbakorere emeremo muno kogani kwaino kore tobe togokora gasiamo na inde toshirikiana boronge ebinto bire bobe tobibeke bibe boronge se amagosa arabe twateberani boronga asenjere nyororo egere gasiabe boronge ngongo tebanga ninchemba mbarwanirere buna basae ebinto mbira binge bire maega njero monto mokera bonko minyoka egere nyale kubakonya egere chire yaitegendre koendera na bakire ngambia mona soko ngakire kuro no ambali bande bataira ba minto tware kurwanira na barabu ntuwanja ine nabo tokobwatirana tokore emire mamo chinga kechecho abonchereria niko boigo borokia ogosemeri kwabo na korwese geto asabaraiye baya kobeka maganio y'abananchi bosio bono twatorire komiti enya asa magendero konya kwamete boro tiachaka okore ebintu birorekane boronge chiparamara ero siwe echiro yatebe tu ne president ne totete ro siwe immediately buna abiongozi bigo so abone twachorire tikababa begenwa asa abafanyikazi babo egere enkakiende ande ngakegoika ande bakore buna bakore komiti ya choru nengiya egento togosaba ebintu byitu batete abantu abarense egasiye yetwaba nintu twabana magokaito nkurubutiriga taseni kya Gatembe korega sechiro ya Marani yogotoka Kitutu Chache North ime county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri
Mbia mono sana mwanchumu ligiriria roboti runaro gutuikia mwelia weke onga chinsenye asobotuku bwalero tugwakire mbia mono yabene asinge nchugo chora gusangana Getembe TV nabo igongo kuoniria ogende gutwara oboligiri borubya nabo igotware obotuku borubya ekero ogendete kwegwakeria emiroberi kurugaiga Getembe TV twabwateranire amone timu ingima kwene kikwaya nyorire onsi asenchira ereyo bwikirano ngogotigande nobosemi bwa Getembe nchani gonkuru kwa Ruth Kiamunto. Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bagina ninjo. Ne bamura kona baiseke abamura na baiseke masenia basen muchoraba muntu kugwata abamura muchiabu abamura boli abamura tali abamura mabere kama kobobo bande bali gose maguru abamura boli bamura bisora bamura kona baiseke masenia ogosenia okubeke bintu byabo bya kabisa nyuwe umuchi bakora byo umuchi pi lihero libona mono rero sama tukalero abaiseke na bakora bye mechera beto kweteresa abaiseke kana bamurambaro bamura kona baiseke masenia basen muchuraba umusi atebete kiye ko rende bono bugina ndatete naki tangeiri bamura bange tuliti to ichore kongo tema baisanire nyirukwe naringo mayaite ko bwako rwasero gito yaora bamura babisankoro data abamura nakana abaiseke leo nawe achiga ikira iko bakora byumucyura base kero mutabari rete ngantale konyora rende iko Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bagina ninjo. Ase entu